Ta dikdik. Ta dikdik ae bwe. Wow. Kwōj bar lale tok jidik koṇaṃ. Kapijpij tok. Kapijpij tok. Ta kaṇe ippem ḷe? Ta kaṇe ippem? E? Ek. Ban bar tōñad. Ke eṃṃan wōj ḷọk jeje. Ejjeḷọk. Eñin, eñin ejjeḷọk ṃaroñ.